Oke, baik teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi bersama saya tentunya di channel Asikin Aja. Ini di depan kita sudah ada speaker dari brand Miva. Ini adalah Miva A10 yang versi upgrade alias A10 Plus. Ini sebenarnya belum resmi di Indonesia ya. Jadi saya juga belinya ini masih dari Miva officialnya yang ada di Cina. Jadi pengiriman kurang lebih sekitar 20 hari. Ini saya belanjanya di JDID. Harganya masih di bawah 400.000. Nanti saya cantumkan link pembeliannya di kolom deskripsi ya. Oke, kalau kita lihat dari sisi depan ini seperti biasa Miva itu sangat simple untuk packagingnya dan saya sangat suka ini. Kombinasi hitam bertemu dengan kuning. Di bagian sisi kiri kanan juga sama, dia tetap kuning ya, atas bawah hitam. Nah, di belakang ini kita bisa lihat di sini ada tipenya. Nah, ini dia di sini tertulis A10 Plus ya. Sementara yang lainnya tulisannya Cina, tidak ada spesifikasi lebih lengkapnya. Kita akan langsung bongkar saja. Oke, di sini kita dapat kelengkapannya. Ini seperti biasa ada kabel AUX. Ya, bahannya standar ya, tidak begitu jelek juga. Ini ada kabel chargernya yang sudah Type-C. Ini sisi positif ya, untuk speaker rata-rata keluaran terbaru sudah hampir semua mengeluarkan kabel tipe Type-C. Oke, dan ini ada tali gantungannya. Kita beralih ke buku manualnya. Ini kecil namun sangat tebal. Kita akan cek spesifikasinya seperti apa. Oke, untuk speaker system dia dual channel plus 3 low frequency amplifier. Mungkin maksudnya 3 mode equalizer, nanti kita akan coba lihat di fisiknya. Dan juga dia wattnya 20 watt, frekuensi respon 20 Hz sampai 20 kHz. Dia untuk penggunaan flash disk maupun micro SD, dia mampu berjalan sampai 32 GB. Dan juga versi Bluetooth-nya sudah 5.0. Jangkauan Bluetooth-nya juga 10 meter, baterainya sendiri 2200 mAh, inputnya 5 volt 1 ampere, sayangnya dia masih 1 ampere ya. Nah, ini di bawah dia ada lebih lengkapnya ya untuk support medianya. Dia bukan hanya MP3 saja, tapi juga banyak sekali, bahkan dia mampu menjalankan media FLAC, ini luar biasa. Untuk ukurannya sendiri ini ada dimensinya di sini terlihat. Beratnya kurang lebih hanya sekitar 500 gram, jadi cukup ringan. Oke, kita beralih ke unitnya. Ini kosongnya, tidak ada apa-apa lagi. Oke, ini dia desainnya dan ini menurut saya cantik sekali. Di bagian bawah ini ada padnya, unik, lain dari yang lain. Dia bentuknya membulat dan juga agak cekung ke dalam ya. Jadi kalau misalkan ditaruh di meja atau media berupa kaca, ini akan menempel dengan sangat mudah. Nah, seperti ini. Nah, terasa kalau ditarik ini bunyi ya karena menempel. Dan ini bentuknya hampir serupa dengan Miva A10 yang versi pertama. Ini dia berupa segitiga, yang membedakan hanya ukurannya. Ini sedikit lebih besar dan juga sisi kanan dan kirinya dia ada pasif radiator. Nah, ini dia. Untuk drivernya ini di bagian depan terlihat ini berupa 2 buah ya drivernya. Mungkin kurang lebih sekitar 1,5 atau 2 in. Di bagian belakang ini bunyi-bunyi juga agak mengganggu. Ini di bagian belakang ini ada bus radiatornya yang cukup besar, dan di bagian sini ada input-inputnya. Kita akan cek lebih dekat. Di sisi sebelah kiri ini ada port untuk AUX, setengahnya ada port untuk USB dan juga micro SD, dan di sisi sebelahnya ini ada port untuk ngecasnya sudah Type-C. Ini sayangnya produk yang saya terima ini ada sedikit cacat ya, kayak kelebihan daging kalau bahasa ininya, tapi ini tidak masalah sih. Dan kalau kita lihat lagi di bagian depan ini ada logo Miva-nya yang sangat bagus. Ini berupa timbul logonya. Di bagian atas kita bisa lihat di sini ini ada lubang, sepertinya lubang mikrofon, dan ini tombol untuk power. Ini tombol, mungkin ini yang tadi dimaksud ya, 3-way equalizer. Nah, ini ada Bluetooth-nya, ini ada tombol pause dan play.
Dari ini volume minus dan plusnya. Oke, saya akan coba langsung nyalakan saja. Ya, seperti itu untuk notifikasinya, cukup unik juga. Nah, dia berkedip-kedip. Terlihat ini di bawah ada Mifa A10 Plus. Dan saya akan langsung koneksikan. Oke, simple sekali. Saya akan coba langsung nyalakan musik. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Better off. I am wicked, you're insane. But I wouldn't have it any other way. If we're knocked out, we'll go the distance. Pound for pound, we're a perfect match. Pulling punches, but toe to toe, we're always on the road. We're so better. We can't stop, we can't stop. Us together, we're better off. And we can. Better off, better off. Better off. I am crooked, you're clean cut. I'm wide-eyed, your eyes are shut. And we can. Ya, kurang lebih seperti itu untuk sampel audionya. Dan saya rasa memang ini sedikit lebih baik daripada Mifa A10 versi sebelumnya. Dia low-nya lebih dapet. Dan juga mid-nya saya rasa ini lebih natural. Saya senang yang suara natural-natural gitu. Tapi untuk high-nya sedikit lebih harsh ya. Jadi agak sedikit tinggi sekali untuk high-nya. Tapi ya itu tidak terlalu masalah karena memang untuk harga masih di bawah 400.000 ini sangat wajar sekali. Oke, mungkin next di video berikutnya saya akan coba compare dengan beberapa speaker saya. Jadi jangan lupa untuk nyalakan notifikasinya. Oke, kurang lebihnya mohon maaf. Sampai jumpa di video berikutnya. Terima kasih.